ankor enn fwa, parey nou dir, byenveni pour nou dezyenm erdtan. E set fwa si, parey mon'n promet zot, nou pou fer nou topik konversasyon. E konm dabitid, nou ankouraz ou, en, partisipe, of course, parey labitid. Nimero pour text i BZS 252 01 70, ou sinon, ou menm kapab donn nou en pti call lo 88 97, si mon pa tronpe, non? Mon bliye en pti kou nimero la, en, fransman. Nou ava retourn lo bann nimero kontak ankor dan de trwa pti minit. Me par kont, pour ou ki pe wonder lekel sa envite pour ozordi, e mon annan gran plezir, parey mon ti dir pli boner, nou pou zwenn Kelly Mary, Kelly Mary Annette, e i Miss Seychelles an se moman. E mon annan gran plezir, parey mon dir, Kelly Mary, bonzour, konman sa va? Bonzour Sylvie, mon byen, mersi, ou menm? En plezir pour rankontre ou ozordi. Sorry, mon'n fer ou lev bomaten, en pti pe granmaten ozordi, en? I OK, pa de problenm, mon konpran. Parey zot dir, the early bird catches the worm. Exactly. So, nou konmanse ozordi, parey mon ti'n dir, nou anvi konnen, be, lekel Kelly Mary? En pti pe ou parkour, so, si nou konmanse, lekel Kelly Mary? Kelly Mary. Kelly Mary, en pti fi sorti Pointe Larue li. OK. Selman, lanmwatye Digwa, lanmwatye Marinwa. Wi. Akoz mon manman i sorti La Digue. Selman mon'n grandi, mon'n ne, mon'n grandi Pointe Larue, lakres Pointe Larue, primer, segonder Pointe Larue. Apre mon'n al A Levels, mon'n fer mon bann size Economics, Business, Travel and Tourism. Wi. Apre mon'n al Malezi pour fer mon degre dan Economics and Finance. E la mon profesyon i economist, kot Minister Finans ek Economic Planning. Mon atase avek sekter lanvironnman, climate change. E mon osi Miss Seychelles 2020, 2021. OK, nou poz en pti kou. OK. Nou retourn an aryer. Manmi, ou dir mwan i en Digwa? Wi, manmi ti en Digwa. E dan ou lanfans, in toultan en landrwa kot ou al vizite pour rankontre lafanmir lo kote manmi? Wi, of course. Selman parey li manmi i ti pas away ler mon ti 14 an. Wi. Selman parey dan mon 14 an, toultan, menm la, dan mon zenes 20 an, an montan, mon annan 25 an la an se moman. Nou tou le vakans, mon ti al La Digue, mont bisiklet, konnen. Bann dimoun La Digue, i annan bann ki konn mwan, ki mazin mwan, selman i annan bann ki pa konn mwan, selman zot konn manmi ek dadi. So, tou mon vakans, mon ti La Digue, plere pour al larantre, marye ler larantre, pa le retournen. Pa le retournen. Akoz mon annan trwa frer, trwa ser, so nou tou, an tou, nou tou nou ale, konman, en ta kouzin, en ta kouzen, tantin, tonton. So nou fer, tou le Desanm nou fer parti akoz granmanman La Digue i ganny laniverser Desanm, fer parti ek lafanmir. Wi. It was a very, very memorable childhood, I can say. Savedir ou'n enjoy li sitan bokou, ou'n kree bokou bann memwar parey nou dir. Byensir, byensir. OK, nou koz, anefe ou'n vin ozordi, fondamantalman, nou pou koz en pti pe lo ou proze ki ou ti anonse pa tro lontan. Me avan ler nou antre dan tou sa la, sa ki enteresan, ou'n dir mwan, ou'n swazir pour ou antre dan sekter finans, presizeman, ou ekonomis par profesyon. Eski ou ti en dimoun ki kontan matematik, ou ti kontan zwe ek nimero, konmsi kot sa pti, parey nou dir, sa pti viris in vini pour ou dir, OK, la mwan Kelly, mon anvi al dan, konmsi manman i dir, mon anvi zwe dan larzan en pti kou. Wi, actually, wi, dan pe grandi, toultan dan primer, segonder, toultan mon ti ganny bann pri kekfwa best performer pour maths, et cetera. E apre, ler mon'n war mon A Level, mon'n fer sa size economics ek business studies, mon war, OK, why not, mon pa pursue mon studies dan sa domenn economics itself. Selman pa economics, wi, i annan son quantitative part, apre son qualitative part. Wi. Selman parey mwan, mon pli enterese dan sa bout qualitative, kot i plis bann zafer human features, ki plis matematik. Selman i annan sa bout matematik, selman mon pli focus dan the qualitative part. Savedir, on a daily basis, ou enn ki pe pran bann figures, ou pe analiz en pti pe bann lenpak lekonomi ki relye avek bann social issues, si mon ganny ou byen la. Wi, sa. So, prezan, vi ki mon atase avek sekter lanvironnman, climate change, mon pou plito focus lo, par egzanp, ki mannyer, how will we predict climate change pou afekte Sesel ankor dan 5 an. Wi. Akoz nou tou nou underestimate sa lefe climate change i kapab annan dan lefitir, akoz i pou afekte social livelihood of Seselwa, apre i pou afekte lekonomi an zeneral. So, i annan, nou pa pe vreman konsider sa lefe dan lefitir, but it's there. So, mwan la pour kekfwa fer bann pti resers isi laba, e an konsiltasyon avek Minister Lanvironnman ek Lenerzi, pour fer sir ki we know the changes that's gonna happen, and nou pare, nou kapab met bann lenfrastriktir an plas, bann climate smart infrastructures, ki kapab ede pour, say, reduce the effect of climate change, mitigation ek reduction of climate change impacts. E nou, nou en pei ki nou'n grandi, nou pwason i an labondans, nou lanvironnman i la. I annan menm nou ki petet annan de ler nou dir, a, sa i la, sa, nou pa fatig nou. Eski petet ou santi annan de ler parfwa nou take it for granted en pti gin annan de ler? Byensir, Sylvie, we do take it for granted a lot. Akoz ler ou realize osi konman en pti small island state, like global warming, nou bann zil i kapab disparet. La i annan 115, me selman i annan ki pe actually, sea level is rising, the ice is melting in the North and South Pole. So definitely, nou bann zil i kapab disparet. E ler zil i disparet, later i disparet, i redwir kantite land space ou pou annan pour ou kapab fer bann devlopman lekonomi ki ou anvi. So, tou la nou bezwen konmans konsidere. Apre osi ki mannyer nou pou vin pli reliable lo renewable energy, ki dan plas nou pou kontinyen focus lo fossil fuel ki very detrimental pour nou latmosfer, konpran? E mon pou anvoy en pti pe dan lefitir la. Mon kontan vey sa en pti gin, mon Kelly. Kelly, ankor dan 30 an, 40 an, ler i pe asize se li anba son lavarang, petet i pe get son bann pti zanfan pe zwe deor, son bann daughters-in-law, son-in-law petet. Eski sa Kelly pou annan bokou pour share avek son future generation pour dir, be listen, Mami Kelly ti enn ki ti pouse pour tel keksoz pran plas, tel polisi pran plas, eski ou santi ou dan sa pozisyon kot ou ete ozordi, ou annan lenpak ou pe kontribye to your country anver sa bann sanzman ki pou ganny arive? Mon war mwan, mon annan en lenpak, selman kanmenm i pa to that significant level. Selman mon santi ki, wi, i annan bann policy papers ki vini kot ou ganny letan, ou ganny sans met ou komanter lo la, ou suggestion of what is best for the country. So, kekfwa, wi, mon war mwan pe koz ek mon bann pti zanfan pe dir, konnen, sa tel keksoz ti arive for the betterment of ou ozordi, ou actually pe war nou lanvironnman ki mannyer i ete. A, vwala, so nou pe konmans vey en pti pe, parey nou dir, en pti pe zaksyon. Mon kapab dir nou pe fer konversasyon. Topik konversasyon ozordi, parey mon dir, avek Kelly Mary Annette, ki Miss Seychelles an se moman, e nou'n konmans en pti pe son parkour, nou'n vey en pti pe son zaksyon. Annefe, i en dimoun lanmwatye Digwa, lanmwatye Mahé, dimoun sorti Mahé. So, pour bann Digwa, salam, bonzour. Fotespere zot la lekout avek nou pour sa ankor enn erdtan ziska 8 er. E pour ou ki anvi partisip dan nou konversasyon, parey mon dir toultan, i enportan kontribye dan nou topik konversasyon, nimero pour text i BZS 252 01 70. E osi ou kapab donn en pti call, nou lekip teknik ava pran ou call lo 428 97 64. So, partisip dan nou konversasyon, anvoy ou text la deswit. Kellyanne, mon konmans avek sa parkour Miss Seychelles. Wow. En, mon pou dir wow, mon pa enn sa zenn ki'n ganny petet sa, mon napa sa labote pour mon partisipe, ousinon mon napa sa, petet sa konfidans pour mon partisip dan pageant. Petet kwa ki ou konman sa zenn fi Seselwa, i annan bokou kritik ki dir, ah, you know, en pageant i zis sexualize bann fi, nou war bokou aletranze, dimoun pe pas bann komanter kot nou sorti en pti pe lo vre valer bann pageant. Me petet ou konman sa zenn fi, ou'n take the step, ou dir, bon, OK, mwan, mon anvi partisipe, mwan. Akoz? Mwan, Sylvie, mon'n partisipe akoz mwan osi, mon ti annan en krwayans avan ki mon ti en kontestan ki beauty pageants, it's about superficiality, make-up, ou fer gran zar dan talon, ou demontre. Me selman, la mon perspektiv lo beauty pageant in konpletman sanze. Beauty pageant i en platform ki donn bann zenn fi, ki empower ou, ki fer ou vin sa konfidan, konmsi pour ou fer, ou ganny nouvo skills. La mon'n fer, mon ganny 11 nouvo zanmi. Konmsi i vreman kadre ou, i donn ou sa right baggage pour ou fer sa ki ou anvi vini dan lefitir. Me selman parey pour mwan, kwa ki ti vreman fer mon al pran sa form pour mon ranpli pour vin en kontestan, ti mon proze. Akoz i annan de zanmi ki ti vreman konn, kekfwa zot in war mon potansyel pour al ladan, selman mon ti dir zot non, mon pa anvi. Dimoun pour mon pou zis fer gran zar, whatnot. Prezan zot ti dir non, be servi li konman en keksoz ki prezan kekfwa ou menm ou, ou kapab sanz perspektiv beauty pageants, ki it's not about superficiality, me it's about beauty with a purpose, ki ou pe fer keksoz pour bann dimoun ki pli vilnerab dan lasosyete. E sa proze pour bann manrmay ki perdi zis en paran, ki pli vilnerab dan lasosyete, mon ti deza konmanse an 2015. Wi. Mon ti en zenn onorab dan Lasanble Zenn, mon ti pas en mosyon pour bann zanfan ki'n perdi en paran, pour zot konmans ganny en semi-orphan benefit. Me apre, la apre mon'n al fer mon studies liniversite, selman apre ler mon'n tournen, mon'n ganny detrwa call, detrwa kominikasyon ki, konnen, entel son manmi in mor, nou anvi ou advise li. Prezan in fer mon realize ki mwan osi sa laz 14 an, mon ti napa okenn laport pour mon al tape okenn lorganizasyon a se moman pour mon dir, but I need help. Prezan mon dir, be ok, mon ti anvi anrezistre mon lasosyasyon. Prezan mon dir, be ok, mon ava servi the Miss Seychelles platform as en fason pour mon lasosyasyon ganny en pe plis, ganny en pe plis splander. So that's what motivated me pour mon actually anpli pour mon vin en contestant. E zis pour dir ki lasosyasyon Miss Seychelles an se moman, i en tim kalib, parey nou dir, bann dimoun vreman teknikal, ki aprofondi, zot in fer zot resers pour konnen egzakteman beauty with a purpose, and they emphasize a lot on the purpose, en? Yes. Yes. Petet sa ti en pti, i annan bokou petet dan group, ler zot in antre, ki petet i annan ki pa ti pe mazin bokou lo sa bout purpose, mazin plis lo beauty, but then was there that need for a change of mindset? Mon pou dir ou fransman ki i annan 12 nou contestant, nou tou nou'n go through an interview process, i annan plis contestant, zot in downstream li to 12. So zot in, sa bann dimoun deryer Beauty Empowerment Seychelles, the Miss Seychelles Organization, zot in byen, zot in pran zot letan pour zot swazir sa 12 fi. So zot in swazir sa group ki kekfwa zot in war sa mindset ki they are with a purpose. Prezan la apre nou bann training ki nou'n fer, nou'n ganny en ta training, Sylvie, en kantite, en bann La ou, konmsi ou friz ou lizye en pti kou, ta training, Sylvie, konmsi en ta, i en pti pe lour sa bagaz, en kantite kozri, konmsi i bann keksoz ki'n ed mwan ozordi, mon konnen ta keksoz dan lasosyete ki pe arive, ou konnen. Networking petet osi? Of course, byensir. Sa ti osi enn zot bann bi osi. Be apre tou nou bann training, apre sa 11 mwan, mon kapab dir ki'n fer nou tou, nou tou le 12 fi kalib, nou dinamik ozordi, nou konnen ki savedir rezilyans, nou konnen ki savedir en ta keksoz dan lavi, ki i pou ed nou dousman, dousman avans pli devan. So, masiv respe pour sa bann dimoun Miss Seychelles Organization, BS, akoz zot in fer zot mye pour vreman kadre nou avek sa right skills ki donn nou sa kapabilite pour nou avans devan. E mon kontan dan non lorganizasyon li menm li, Kelly, sa mo empowerment i la. How important pour ou, konman, ki lenportans empowerment i annan pour bann zenn fi Seselwa ki pe monte konmela? Be, i annan ta lenportans, it's actually the basis of everything dan lavi, si ou kapab dir. Akoz si ou gete konmela, i annan bann zenn fi Seselwa ki pe tonm ansent anba laz, i annan zot ki pe kekfwa in tonm dan drog oubyen ki tonm dan lalkol oubyen paran kekfwa in divorse, zot in perdi motivasyon. Be empowerment is everything. Empowerment i vin sa, i donn ou sa eleman rezilyans, i donn ou sa eleman motivasyon, disiplinen pour ou annan en goal devan ou. So, pour kontinyen lo sa semen pour actually achieve sa goal ki vreman ou anvi achieve. So, empowerment is everything, dan mon lopinyon. E vwala, nou, annefe, nou ganny bann sans vwar en pti pe bann portre kot ou'n zwenn bann manm, bann madanm dan Lasanble Nasyonal. Lezislasyon i fondamantal dan pei. Petet atraver sa dyalog, ler ou'n zwenn sa bann madanm parlman, ki petet bann pwen ki ou santi ou'n met devan, kontribye pour zot zisteman kapab ganny bann notis, bann motions, pour anmenn devan dan Lasanble pour ed fanm Seselwa, elev nou, donn nou sa empowerment, parey nou dir. Fransman dir ou, ler mon'n zwenn ek Women Caucus of the Parliament, mon kontan sa lenerzi ki sa bann onorab i annan. Akoz nou annan fanm dinamik sa, en? Very dinamik. Akoz isi nou annan en kiltir fanm kraz fanm, fanm kritik fanm, be ler ou zwenn ek sa bann onorab dan Women Caucus, zot vreman, e zot empower ou, konmsi zot krwar dan sa ki ou pe dir, zot donn ou sa platform pour dir, ok, mon anvi fer sa, be nou ava ed ou dan tel, tel, tel fason. So, nou konversasyon in plito baze lo, mon koz ek ou lo sa semi-orphan benefits ki ti ganny pase 2015. So, i en sonm ki kekfwa i en pti pe tro pti gin pour le moman avek lenflasyon ki'n arive, lekonomi pe evolye. So, mon'n met devan zot ki kekfwa dan lefitir ler lekonomi improve, nou kapab increase sa semi-orphan benefit e menm fer li vin progressive, meaning en manrmay lakres i ganny kekfwa sa kantite, se bon ler i primer, i ogmant en pti 300 roupi, segonder i ogmant en 500 roupi. Sa ki mon'n met devan zot. Apre osi, en lot pwen pour fer bann counselling, pour fer counselling vin obligatwar pour en marmay ki perdi son paran, konmsi fodre gannyen. E pa zis en fwa counselling, me en continuous long term counselling, akoz mwan dan mon leksperyans lavi, mon'n realize ki counselling was the part ki actually unlock e geri mon grief ki mon ti'n pas ladan apre perdi mon manman. So, prezan akoz mwan mon'n pas ladan, mon pa ti vreman ganny sa counselling apre ki mon'n al rode mon menm. Prezan mon anvi ki sa en etidyan ki dan PNPD, ki in perdi son manman, i perdi son papa, i pa konnen kot pour ale, me selman i vin mandatwar pour li ganny sa counselling session. Kelly, ou annan tou drwa pour dir mwan, non, Sylvie, mon pa anvi reponn ou kestyon. Eski ou santi ou konfortab petet pour nou pas en pti pe lo ou leksperyans konman en zenn ki'n perdi ou manman tre laz boner? Wi, ok, Sylvie. Ok, all right. So, ou ti annan 14 an, ou ti perdi ou paran. Pardon, mon pou demann ou, mon anvi petet bann ki dan lakour, si ou annan enn ou partner ki ou'n perdi pour nenport ki rezon, e ou annan zanfan, petet la Kelly i a donn ou sa laport pour ouver, pour petet ganny en pti pe sa perspektiv ki mannyer ou zanfan pe santi li an se moman, ou sinon menm kanmenm enn de trwa lannen, me i tou en prosedir parey ou dir. Petet Kelly, losing your mum, tre zenn, Kelly, dan sa moman, ki bann santiman, bann lemosyon, bann panse ki pe pase dan ou latet at that time? Ok, Sylvie, premyerman, mon papa ti la. Wi. Mon papa in toultan la, konman a very good dad for me. Mersi bokou, Dad, si ou pe ekout mwan. Ah, Dad, bonzour. Petet si ou pe gete, salam, Dad, mersi. Ou'n ganny en fiy tre kalib, ou'n fer good job, chapeau pour ou. Wi. Ozordi bomaten. Mon granmanman tou. Me selman, kan mon manmi ti pass away, wi, konmsi within the first, let's say, 3 an dan mon lavi, mon santi mwan vreman tourmante, ou ganny tromatize, akoz i ti parey mon best friend, she was my best friend. Prezan ou konnen toulezour apre lekol ou vini, ou annan en dimoun ki ou rakont tou keksoz about. Wi. I ti menm pran bann desizyon akoz sa bann letan dan mon lavi, 12 an ziska 14 an, ou manman ki ankor pe fer mous ou bann desizyon. So, ou war ou dan en letan kot i ti fer mwan vin very indecisive, kot prezan mon war mwan ek mon desizyon mon tousel, mon pa konnen lekel sa dimoun prezan ki mon pou ale pour dir, be mon annan desizyon pour mon fer, ki pou ranplas manmi, in a way. E apre, lo lot kote, ou pa anvi ranplas ou manman, akoz ou manman i apel pour ou. Wi. Ou feel like si ou al ranplase en lot dimoun la, ou santi en form of betrayal. Mon ti a dir sa menm, wi. Wi, ou santi en form of betrayal. So, mon ti vreman sagren. Mon ti santi mwan tourmante, mon ti santi mwan vid andan. Selman mon mazinen mon fason ki mon ti pe cope sa bann letan, sete mon study. Mon ti pe study, mon ti pe study, mon ti pe konmsi fer sir mon pe fer byen lekol. So that was my coping mechanism. Selman bann letan mon pa ti konnen this is how I was coping. Mon ti mazinen, oh, that's me being normal. Mon bezwen study pour mon fer byen mon IGCSE, pour mon fer byen mon A-levels. Selman la ou looking at it, mon ti pe study pour mon zis konnen, oubliy sa sadness, distract mon lekor. E menm mon ti pran par dan en ta aktivite, mon ti dan care club, wildlife club, tou kalite klib mon ti ladan. Wi. Be selman la, ler mon get mwan ozordi, sa bann aktivite ki mon'n fer dan mon zenes in actually ed mwan pour mon ganny sa konfidans pour mon konnen what's happening out there in the world. Me selman i normal pour ou santi ou sagren, espesyalman si ou ti pre ek sa paran. I enportan pour grieve, Kelly. I enportan. Mon pa annan keksoz nou bezwen aborde. Wi. I enportan pour grieve, en. I enportan pour grieve. Plere, petet annan de ler parey nou dir, i annan bann meltdown, bann breakdown, kot i annan zanfan i kriye, i enportan pour les zanfan grieve, yeah. I enportan. E menm mon'n aprann sa metod journaling, kot i annan lemosyon ki ou pa kapab gard ou lemosyon, wi, espesyalman si i negativ, la ou kot ou journal li out, e apre mon osi war mon lekor, kot mon pe express mon lemosyon par fer poem anler. Wi. So, i bann fason ki mon cope. Konnen sa sagrinaz i normal, selman i bann positive coping mechanism kekfwa ki mon sey apply dan mon lavi, ki kekfwa en zenn ki pe ekoute la, ki pe pas dan menm keksoz, i kapab apply pour son prop lekor. E nou sorti dan sa tranzisyon 3 an, kot ou'n en pti pe indecisive. Petet eski there was a point, en keksoz ki'n arive, ki'n switch, ki dir, OK, la, mon move on, parey nou dir, I don't get over it totally, me selman mon kapab peacefully, I've made peace with the situation and I'm growing from that experience, parey nou dir. Mon mazinen ti mon, ler mon al liniversite, wi, konmsi kot mon ti zwenn dimoun sorti diferan pei, diferan nasyonalite, diferan kiltir. E sa i tou en leksperyans, sa. En leksperyans diferan, konmsi, it was very, very good experience, very joyful. Ki sa ki'n fer mwan realize ki lavi lo li menm, Kelly, akoz ou bezwen grief, akoz ou bezwen kontinyen dan sa sagrinaz, dan sa grief, it's now to accept accept and move on in peace. Ou manmi, wi, let's cherish the memories in kit deryer, dan en bon fason. Ou pa pou zanmen bliy li, konnen ki ou kontan li. Me selman, it's time now to move on and konnen kontinyen ou lavi and fer li fyer dan sa lavi ki ou pou kontinyen. So that was the time. Ler mon'n al liniversite, ler mon'n war lavi dan en lot perspektiv, in snap mwan out of it. Mon pou demann en lot kestyon. Do you feel all sa ki ou'n fer, lakonplisman dan ou lekol, ozordi ou Miss Seychelles, ou'n onor li? Definitivman, ou'n onor li dan tou splander, ou kapab dir, konman en fanm, konman en fanm ki pe empower lezot, konman enn ki akademikman, ou'n achieve sa ki ou ti anvi, ou dezir konman en profesyon. Eski ou santi ou'n ariv ase, ou sinon ou annan ankor plis pour fer? OK, pa menm ou lekor, me tou, anefe. Selman parey la pour mwan, mon santi ki mon'n onor li, espesyalman avek sa fondasyon, mon apel li Melen's Hope Foundation. Anefe, wi. E Melen i non mon manman. Wi. Akoz ler mon ti mazinen non pour mwan donn sa lasosyasyon, mon ti mazinen, why not kontinyen onor son lavi, akoz li ti en fanm vreman egeyant, i ti annan sa lazwa de viv. So akoz now it's through her life that I'm now able to give to the less fortunate, the most vulnerable in society. E se pour sa rezon ki mon apel li Melen's Hope Foundation. E prezan ki avek lasosyasyon ler i kontinyen, bann successes ek bann achievements ki nou fer, i ava onor li plis, i ava onor son non en pe plis. So, lo sa not, nou antre dan fondasyon. OK. Melen Fondasyon, Foundation, of course, ou ti ganny sans pour rankontre First Lady, Madanm Ramkalawan. Wi. So, tou en pti pe sa parkour, wi, anefe, nou pe ganny bann zoli zimaz la ki nou pe share avek ou dan lakour, ki petet ou a ganny sans pour vwar kot ou'n rankontre li de fwa, anefe, non? Si mon pa tronpe, wi, de fwa pour menm rezon, pour propoze ou fondasyon. So, what is Melen Foundation all about, Kelly? OK. So, Melen's Hope Foundation. Ou fer ou travay bomaten la, en? Wi, OK, pa de problenm, Sylvie. Mon la pour sa, wa. Wi. Melen's Hope Foundation, son bi, se pour cater pour bann zanfan ek adolesan dan lasosyete ki vilnerab. Wi. Dan lesans kot zot in perdi enn oubyen toulede zot paran. Wi. So, son bi, se vreman pour focus lo sa bout emosyonnel ek sikolozik. Akoz physical needs, tou dimoun i kapab vreman cater pour li, larzan, nou donn dipen, isi laba. Me selman sa bout emosyonnel ek sikolozik, i en keksoz ki manke dan lasosyete. So, dare I say, parfwa i en pti pe pli enportan, i pli enportan. Because it either makes you or break you, sa, en? Annan dimoun ki kapab cope avek grieving, ki kapab cope avek sanzman, bann sanzman drastik dan zot lavi, me annan dimoun i ganny difikilte, Kelly, en? Byensir, akoz life i anmenn nou lo topik mental health. Wi. Akoz ou pe cater pour sa laspe emosyonnel ek sikolozik, i cater pour have a better mental health. E si ou mental health i pa healthy, definitely ou pa pou avanse dan lavi, ou pa pou en sitwayen responsab in a way pour fer bann keksoz ki ou menm ou pa pou ale normal. So nou, nou bi se pour focus lo sa bout emosyonnel, sikolozik, kot selman pour cater lamazorite pour manrmay 0, I mean, 4 an a 20 an, ki en semi-orfelen, savedir in perdi enn oubyen in perdi son manman oubyen son papa, oubyen orfelen ki'n perdi toulede. So sa i nou bi. Prezan nou an partenarya avek Minis pour Lafanmir, kot nou annan en group sikolog with Quality of Life Division, ki annan en group sikolog ki la, ki ler nou pou ganny bann case, nou pou refer bann case counselling ek bann sikolog akoz i annan set nou bann manm, bann manm very dynamic actually. Selman nou, nou pa bann counselors, nou pa bann psychologists. La nou pou kapab refer zot ek profesyonnel ki vreman dan sa domenn, ki'n study pour sa. Selman parey lo nou kote nou kapab donn en pti counselling baze lo nou leksperyans lavi, konnen, me selman sa professional help out there, nou an partenarya avek Minis Lafanmir pour sa. Selman nou pa pe zis, wi, annan sa bout emotional and psychological help. Nou annan dan kalandriye, nou annan bann lezot aktivite, par egzanp, decision making skill session, arts and craft session, en aktivite, en zour kot nou pou fer sport apre COVID, in relax en pe, wealth management workshop, konmsi bann workshop ek bann session ki enkilke sa bann adolesan ek bann zanfan ek bann skills ki enn zot paran ti pou donn zot, me selman la i pa la pour enkilke avek zot, ki ler zot kit sa fondasyon, zot kapab vin bann sitwayen responsab pour lasosyete. Konnen? Annefe, premye kestyon ki mon'n gannyen, i dir, bonzour Sylvie ek Miss Seychelles Kelly. En zoli fiy kreol osi byen entelizan, mon swet li tou de bon dan son proze. Mon fer konpliman pour sa bomaten. Thank you. Mon annan en lot ki'n antre, ki'n dir, bonzour Kelly, all the best with the foundation. Kelly, wi, pa'n fasil, tre zenn pour ou, mon ti a kontan pour join ou fondasyon, mon lo Praslin. Petet kestyon ki mon ava demann ou la, bann ki pe ekout nou dan lakour, mete swa en pti kreyon, en pti bout papye, silvouple, take note. Ki bann prosedir, parey ou'n dir, i annan bann dimoun ki deza dan fondasyon, ki bann prosedir pour antre dan fondasyon, pour zwenn fondasyon? OK, se parey la nou annan nou board members, i annan set nou. Selman si ou enterese, mersi bokou pour enterese pour join fondasyon, by the way, zot kapab kontakte nou lo 259. 259. 0906. 0906. Wi. Kot la zot dir nou, si ou ti a voudre join, nou pou cater pour ou, nou ava anvoy nou ou email address, kot nou pou la anvoy ou en form kot ou pou ranpli. Apre osi, i annan en secrecy note kot ou bezwen sinyen, akoz i annan bann ka en pe sansib osi ki vin kot nou. Wi. Me selman parey pour bann volonter ki pare, menm si ou pa anvi vreman enkilke avek nou 100%, si i annan bann aktivite, bann pti workshop dan Sanmdi kot ou anvi vin ede, kekfwa vin pas en pti letan ek bann manrmay isi laba. Sa osi ou kapab zis call sa nimero oubyen email nou lo maylandhopefoundation@gmail.com. Wi. Me selman parey la, nou pli gran challenge i in terms of kekfwa volonter pour ed nou. Apre osi, par egzanp, sponsors. Ler nou koz sponsors, Sylvie, nou pa pe koz in terms of larzan. Wi. Wi, nou annan nou kont ki actually in pare. Osi, si zot anvi donate lo nou kont, kapab osi text sa nimero pour ganny plis bank account details. Wi. Akoz ou kapab zis transfer en pti donasyon. Nou pa pe demann gran larzan, en pti 25 roupi, en pti 100 roupi, ase, i touzour keksoz. Ou kapab zis transfer lo sa bank account details, text nou, nou ava anvoy bank account details lo MCB Juice or any other internet banking applications. Me selman nou lot challenge i sa bout kot nou bezwen kekfwa bann dimoun pour vin devan pour donn en pti paket juice, en pti paket diri. Konnen i annan bann fanmir ki apros nou of bann zanfan ki zot paran fek mor, me selman zot napa sa komisyon de baz pour dan lakour. Zot napa sa komisyon de baz pour donn sa zanfan en pe manze, konnen, en pe delo, kekfwa. Oubyen menm si nou annan en workshop dan Sanmdi, mon anvi kekfwa donate en pe snacks, en pe juice, en pe limonad, en pe boutey delo, ou kapab kontakte sa nimero, nou laport i ouver, nou aksepte tou keksoz, parey mon dir, nou pa bezwen zis larzan. Any form of donation ki ou anvi donnen, menm ou letan, nou pou vreman apresye, zis kontakte nou. We will welcome you. Mon annan en pti kestyon ki'n antre dan sa email address, mon war lo logo i mete Maylands Hope Foundation. Eski i annan S dan ou Gmail osi? Non, napa S dan sa. Napa, i annan Mayland Foundation. Wi, Mayland Hope Foundation. Mayland Hope Foundation, one word. One word. OK, maylandhopefoundation@gmail.com. E osi ou kapab ganny kontak lo sa nimero 259 09 06, kot ou a ganny tou lenformasyon, swa ou anvi vin en volonter, e menm parfwa, dan aswar, nou kontan repet topik konversasyon. So, petet si i annan en zenn ki pe tann nou la, dan sa topik konversasyon, pe koz, e ki pe ekoute, e osi in pas dan menm sirkonstans, kot petet in perdi en paran, ou sinon in perdi toulede paran, eski i annan sa posibilite pour li call sa nimero, petet pour li ganny kontak avek en volonter, pour li koze, share son leksperyans, son sitiasyon? Byensir, Sylvie, sa nimero nou pe servi pour bann dimoun ki anvi volonter zot letan, oubyen menm any donation, me osi pour bann ki anvi zis en shoulder to lie on, oubyen menm ki anvi vin be part of, en partisipan of the foundation, oubyen menm bezwen counselling or any sort of help, zis kontakte sa nimero and we'll do the necessary pour nou provide. Sa 259 09 06. Wi. So, vwala, 259 09 06, e osi parey nou'n mete la lo lekran, email address pour fondasyon kot ou kapab, petet parey nou dir, i pa zis larzan ki fer en diferans, me kontribisyon, ou leksperyans, ou skills ki ou annan, petet si ou en dimoun ki'n fer counselling, ou kapab donn fondasyon en led. Vwala, silvouple, ganny kontak avek zot. Nou kontinyen avek nou bann kestyon ki pe antre, Kelly. An se moman, mon annan bokou bann kestyon ki pe demann mwan lo kote kontak. Vwala, nou donn zot lo lekran. Nou osi Annan ki pe demande, be lo zil elwanye, eski apard vin bann volonter, parey nou dir, i annan zanfan osi ki lo Praslin, La Digue ki petet in perdi paran. Eski pou annan sa, ler tou keksoz i retourn lo normal, byensir, parey nou dir. Ler tou keksoz i retourn lo normal, eski petet pou annan sa mouvman kot zot fondasyon, zot pou mont lo Praslin, lo La Digue, pou enterakte en pti pe avek bann dimoun ki lo zil osi? Byensir, Sylvie, nou'n konsider Praslin, La Digue e menm Silhouette. Wi. Akoz nou'n lyez avek Minister Ledikasyon pour ed nou ganny en database lo kantite semi-orfelen i annan Sesel, an term tou zil, wi, e nou'n ganny en figir 207. Selman sa i enkli Silhouette, wi, ek La Digue, mon mazinen. Selman i bann plan ki nou annan dan kalandriye, nou pa ankor konnen ki nou pou al fer egzakteman. Wi. Selman nou pe travay lo la, konmdir ou menm, ler COVID i fini, wi, nou annan plan pour nou team mont lo Praslin ek La Digue e al fer bann aktivite, al war sa bann semi-orfelen osi ki lo sa bann zil. Mon annan en kestyon ki'n antre, Kelly ki pe demande, i dir, wi, zot napa bagaz, me eski zot, konman bann volonter, bann manm legzekitif fondasyon, eski zot petet zot pou pran en pti course dan counselling pour donn zot sa bagaz, pour kapab, parfwa, wi, ou annan leksperyans, me ler pour reponn telefonn, i tou en prosedir. Eski zot pe pran petet en sesyon counselling, zot menm zot pour donn zot sa pti bagaz, sa training, pour zot kapab handle bann calls? Wi, byensir, nou pe pran sa course actually, Sanmdi prosen, nou pe konmans nou course counselling, wi, pour nou ganny sa bann skills. Me selman parey mon group sis manm, avan mon swazir mon team, mon fer sir ki zot annan sa, zot in kalibre avek sa right skills, konnen? Wi. Akoz mon pa pou pran nenport ki pour vin lo mon team. So mon fer sir ki zot annan sa konpasyon, zot konnen ki zot pou dir dimoun, zot annan sa professionalism. So mon team i enn ki mon kapab trust, e zot vreman kalib. Selman avek nou bann course ankor, of course, dan lefitir nou kapab vin pli kalib ankor. En lot kestyon ki'n antre, nou vwar bokou bann NGOs, bann lasosyasyon, bann fondasyon, i travay bokou avek bann lorganizasyon enternasyonal. Eski petet Melanin Foundation, Hope Foundation, i enn ki petet pe pers lasenn enternasyonal pour rod led, lasistans avek bann lezot lorganizasyon enternasyonal ki dan menm laliny avek zot? I annan actually lorganizasyon enternasyonal ki nou'n konsidere. Selman kominikasyon avek zot nou pa ankor fer. Wi. Selman nou zis pe brainstorm for now. Akoz selman nou'n mazinen akoz nou fek konmanse. Wi. Nou tap laport lokal, bann lorganizasyon lokal, bann minister lokal avan. Apre, ler nou a fini, la nou ava al en pe enternasyonal, konmsi nou ava konnen kote nou stand nationally. Apre ler nou ava al enternasyonal, nou ava konnen, but where do we stand exactly? Selman i annan sa konsiderasyon, of course. Of course, nou koz lo lenplimantasyon ou fondasyon. Eski petet i annan bann, mon konnen COVID i la, dezole, i met retar dan bokou keksoz ki kapab arive. Me an term proze, eski i annan petet bann keksoz ki zot in fini brainstorm ki la lo kalandriye pe zis dir, OK, nou pe esper COVID ale, e konman COVID i fini, la, vwala, de trwa bann pti proze ki petet nou annan anvizaze fer. Wi, Sylvie, parey mon'n mansyonnen taler, i annan sa art and craft session nou ti anvi fer kot, ou konnen, i annan bann aktivite, art and craft sport, en sports day pour bann zanfan, mazin zanfan, adolesan. I zis ki bann keksoz ki, ou konnen, en zanfan kekfwa 16 an, en adolesan 16 an, i pa vreman konnen kekfwa what's out there. En zour i vin sa art and craft session, i dir, be actually, mon kapab fer en papye mase into something. Prezan, what not, i kapab konmans en biznes out of it. Konmsi nou anvi donn zot sa bann skills, fer zot konnen what's out there. Prezan zot, it's up to them, prezan pour swazir, be, OK. Menm laklas danse, nou'n mazin fer, me selman avek COVID la, nou pa kapab fer tou sa la. Selman bann keksoz ki nou pe esper COVID relax, apre nou pe go all the way. Mon annan en kestyon, petet en pti pe. Ou en dimoun ki annan leksperyans dan lemonn finans, ou annan sa bagaz, ou en ekonomis par profesyon. En keksoz ki nou war bokou stress lo la, zanfan, an se moman dan sa letan difisil, pa konn bidzete, pa konn petet annan de ler vre valer, ki mannyer pour mentenir zot larzan. Petet ou being somebody ki en ekonomis, eski petet ou annan lentansyon, petet, fer training pour bann zanfan, teach them about how to keep their money, lo, en pti pe lo zot financial savings, lo how to budget, eski petet sa i en keksoz ki ou anvizaze? met dan ou progranm? Wi, Sylvie, actually, dan nou kalandriye aktivite, nou ti pe apel li en Personal Finance and Wealth Management Workshop. Kot mwan menm, mon ti pe prepar en presentation pour donn sa bann adolesan, nou pe target 16 a 20 an, bann manrmay ki dan S4, S5, ki pe al fini lekol, ki pe al dan lemonn travay, avek bann ki dan post segonder, ki pe al ganny zot premye saler kekfwa lannen prosenn. Sa i dan nou kalandriye, akoz nou pe osi lyez avek UN Youth Seychelles, zot annan sa skill, sa plis, sa knowledge on vreman zot osi, ki mannyer kekfwa ou manage personal finance. So we supposed to have them on board as well for that. So, i definitivman dan nou kalandriye sa parti ki la. Eski ou annan okenn lide pour travay avek lezot NGOs, sinon serten fondasyon isi Sesel? Non, non, nou pe mazin, akoz la pour le moman nou an partenarya avek Minister pour Lafanmir, apre osi Minister pour Local Government, apre osi Minister pour bann Zafer Sosyal, e osi Minister pour Ledikasyon. Nou anvizaze anrezistre anba SEP soon. E bann NGOs ki nou pa ankor vreman brainstorm pour dir, OK, i annan sa NGO Sesel ki annan en pe menm aim parey nou, nou pou lyez ek zot. Selman i annan enn ki nou'n konsidere, Hope for Kids. Hope for Kids i en lasosyasyon ki group tou bann zenn, tou bann zanfan ki zot paran in ganny kanser. Sa i definitivman en lasosyasyon ki nou anvi travay avek. Selman bann larestan nou pa ankor fini brainstorm. Savedir pou tou annan bann partener, definitivman pou annan bann partener. Definitivman, akoz parey koze i dir, linyon i fer lafors, linite i fer progre. Definitivman, mon totalman agree avek ou. Kelly, en fondasyon pou ouver, prosedir pou ouver en fondasyon, ki en pti pe bann travay ki entail dan sa parkour? Actually, lannen pase, mon ti anrezistre lasosyasyon kot anba Registration Act, of course, avek the board members. E apre nou'n fer nou prosedir osi pour nou ouver nou bank account, parey ou'n dir, prosedir pa fasil, i pran en ta letan. Selman nou'n annan pasyans, nou'n travay, nou'n sey met nou azanda devan, kot finalman la nou actually annan nou fondasyon e First Lady in aksepte pour li vin nou patron, ki i en vreman gran loner pour nou. E annan First Lady konman patron sa fondasyon, petet ki benefis ou sinon ki valer i anmennen pour fondasyon li menm li? I anmenn en gran valer pour fondasyon. Nou annan en gran respe pour First Lady, nou tou team, the team members, nou vreman kontan ler in aksepte pour dir wi a nou fondasyon. I pou anmenn en splander, i pou elev nou fondasyon lo en nivo ki kekfwa nou pa ni pe menm ekspekte. Kot i pou fer son bann appearances, kekfwa apre COVID, dan nou fundraising show activities, dan nou bann aktivite ki nou anvizaze fer, ou konnen. En zanfan pou war First Lady la dan workshop, i pou santi, OK, i pou santi li en pe, ou konnen, annan en pe lenportans, ou konnen, i donn nou sa soulazman ki, OK, people do care about my well-being. So, sa i benefis ki nou pou gannyen. Mon annan en kestyon ki'n antre lo kote lekol, nou konnen, la avek sa pandemik, petet eski fondasyon pe mazin antre dan bann lekol, ou konnen ou koz lo partenarya avek Minister Ledikasyon. Eski sa i vedir petet Hope Foundation pou antre dan bann lekol, petet pou annan sa dyalog direk avek bann counsellors dan lekol, bann nurses dan lekol, ki pou fasilit en pti pe sa prosedir pou al direk kot sa bann zenn ki petet ganny difikilte? Wi, pour sa nou pran kominikasyon avek PS pour ledikasyon, of course, pour demann zot permisyon pour nou fer sa. E apre, once it will be approved, hopefully, la, of course, nou pou al dan lekol, nou pou travay ek bann counsellor endividyelman, e menm bann lekol kekfwa ki pou napa counsellors, nou pou war sa focal person, kot nou pou demande egzakteman what is the need of the semi-orphans of your school. Akoz pa tou semi-orphan ki annan menm kalite needs. Nou bezwen konnen byen lekol, what's the biggest weakness ki ou semi-orphelin pe fer fas avek. So, prezan nou ava vin ek kalite workshop ki prezan i ava ed sa particular school cope ek whatever ki i zot challenge. E lo kote Miss Seychelles li menm li, petet nou konnen ou the reigning Miss Seychelles an se moman, ki petet sipor Miss Seychelles pe donn ou pour fer ou fondasyon, pour kree ou fondasyon, pour met li delavan, parey nou dir? Miss Seychelles Organization in ed mwan en kantite. Very, very, actually, se sa fondasyon in actually fer launching, i actually la ozordi, se gras a zot. Parey mon'n dir, zot in donn mwan en platform pour mwan actually anrezistre sa sa lasosyasyon e donn en kantite lide. Zot in brainstorm avek mwan pour fer sa, pour fer sa. E ozordi, i gras a zot ki actually i annan sa fondasyon ki la. Zot in enkilke en lot mindset avek mwan ki, konnen, prezan ou war dan lonterm. So, zot in ed mwan en kantite. All right, so nou ganny en pti pe lo fondasyon. Eski i annan petet bann lezot Miss Seychelles ki pou, bann kandida Miss Seychelles, bann kontestan Miss Seychelles ki pe zwenn nou dan fondasyon pour donn en koudmen? Wi, Sylvie, zot la, actually, First Princess, Second Princess ti la pour launching. E apre bann lezot kontestan, zot la, nou annan nou WhatsApp group ki nou koze ladan, preski toultan. Zot donn sa sipor, kot i annan mon bann zafer fondasyon pour share lo social media, lo statuses, ou war zot pe share. They are very, very motivating. Konmsi nou empower kanmarad, ou konnen, zot vreman pe donn mwan sa sipor ki mon ti anvi avek zot, and chapeau à them. Kelly, Miss Seychelles, ekonomist, Maylin Hope Foundation, trwa keksoz lo ou ledo an se moman. How do you do it? Kestyon ki bokou pe demande. Ki mannyer i fer? How do you balance it? OK. Premyerman, mon team Maylin Hope Foundation i la pour, konnen, mon delegate ta task avek zot, ek bann responsabilite, akoz delegation is something ki mon konman en team leader, mon konsidere. So, mon delegate ta task avek zot, zot zis vini dir mwan ki pe arive avek tel keksoz. Kot i konsern mon louvraz, mon vreman kontan mon louvraz. E mon ti aprann cope avek Miss Seychelles ek mon louvraz, mon ti en kontestan pour sa 11 mwan. I pa'n fasil, me selman mon ganny sa kalite time balancing skill, sa, ou konnen, sa ki mannyer, how do you prioritize your task, kwa ki pas premye, kwa ki pas apre. Mon kapab ganny sa skill ler mon ti actually en kontestan. Ou bezwen plan organize sa, en? Vreman, ou bezwen annan sa planning skills. Time management. Exactly. So, i en keksoz ki mon ankor pe get the gist of it. OK. Me selman dousman, dousman, mon pe vini. Selman mon sey mon mye pour mon pa pran stress. Pour mon sey relax as much ki mon kapab and enjoy the journey. Ou konnen, akoz at the end of the day, si ou pe fer tou keksoz avek stress, ou pe panic, you lose the essence of it. Exactly. Ou pou look back, ou pou dir, be, mon'n fer sa, selman mon pa'n enjoy. Ou konnen, ou bezwen enjoy the moment and, ou konnen, relax, pran letan fer li. As long ki ou pe fer li, be, selman mwan mon kontan. Mon kontan pour fer tou le trwa ansanm. I just get the joy out of it. All right. Miss Seychelles, ekonomist, Maylin Foundation, sa nou met li de kote. Kelly, ou menm ou. Ki Kelly i fer dan son, mon anvi vey zaksyon. Mon pa konn zot dan lakour, me selman mon kontan vey zaksyon. Epi dir ou toultan ler mon anvi vey zaksyon, ou demann sa dimoun li menm li. Ki Kelly i fer pour lwazir? Konman, OK, fer kwa nou dan weekend, Kelly napa nanryen pour fer ni avek Maylin Hope Foundation, ni avek Miss Seychelles, ni avek ekonomist. Ki nou pou war Kelly pe fer dan lakour? Kelly pou pe pas letan ek fanmir, konnen, pe koz ek granmanman, pe donn lanmen dan lakwizin, pe kwi manze, konnen, mon kontan manze kreol, mon ed granmanman fer vi ki li pli spesyalize dan lakwizin kreol. Mon kontan how in sidetrack mon kestyon, mon demann li, mon dir, eski i konn kwi manze? I sidetrack, mon dir mon granmanman. Wi, mon konn kwi manze, Sylvie, byensir, mon konn kwi manze. So, basically, pe ede dan lakour ek lafanmir, pe koze, mon kontan meditate pour mon zis rejuvenate. Mon kontan al lo lans, pran en pe letan meditasyon lo mwan menm. E menm mon danse, e mon ekrir poem anler, zis pour mon, ou konnen, apre mon pas letan ek zanmi, mon bann zanmi, zot vreman konpran mon fason viv. Mon remersye zot en kantite pour konpran ki, anler, most of the time, mon pa ganny letan pas letan ek zot, me selman once mon gannyen, mon make the most out of it. Anefe, mon annan en dimoun ki pe share, i dir en garson in perdi son manm lo zil, e fodre ed li. Anefe, wi, nou donn nimero, si nou teknisyen kapab share nimero ankor, silvouple, si ou kapab share sa nimero avek sa garson. Nimero pour text i 259 09 06, ou sinon, ou konman sa dimoun ki petet ou'n idantifye sa zanfan, ou kapab share son lenformasyon avek Fondasyon 259 09 06, e Fondasyon a fer mannyer pour ganny kontak avek li, e ou parey nou dir, ede. E osi, mon annan en kestyon ki'n antre, ki dir, si i konn kwi manze, demann li lekel son pla prefere manze kreol. Pwason, zot anvi, zot fer son zaksyon, en, pwason griye avek sashimi frisiter, ek en bon piman ladan. Napa en pti bouyon bred avek? Bouyon bred, non, pa vreman. Me skandal! Pwason griye, pwason griye. Bouyon blan. Bouyon blan, mon kontan. Wi. Selman pour mon kwi, wi, granmanman ki spesyalize ladan. OK. Manman pou fer byen sa pwason griye ek sa sashimi frisiter. All right. Alright, ok. E la nou pou al, petet annou al en pti kou lo kontinan enternasyonal. Ki bann rezyon ki ou kontan, Sinwa, Italyen, Endyen? Arabic food. Ooh. I'll go for Arabic food. Malezi, mon ti ganny sa, bann biryani la, ou pe koze la, en? Wi, bann biryani, bann kari. Exactly, wi. E ler nou koz kari, ki kalite kari ou kontan? Konmsi nou dir ou enjoy menm. Mouton ek zourit, kari mouton ek zourit, I will enjoy that. Kari zourit koko? Wi, of course. Fodre annan son koko ladan. I bezwen annan sa dile koko ladan, byensir, Sylvie. A vwala, pour ou ki anvi konnen ki pla ki kontan. Kelly, kestyon i ankor pe antre. Nou vwar sa lannen, dezole, avek COVID, Miss Seychelles pa pe kapab ganny organize. Nou pa konnen si petet dan lefitir pou sanze. Si i arive, lannen prosenn i ganny fer, e of course, nou bezwen rann sa kouronn. Ki enn bann memwar ou pou pli, konmsi parey nou dir, ki'n pli mark ou konman Miss Seychelles? Mon pou dir mon fondasyon. Sa fondasyon i en keksoz ki, ou konnen, mon ti antre ek sa lide, ler mon ti antre konman en kontestan, e pour war ki mon'n lans li ofisyelman, e menm avan nou'n lanse, nou ti'n actually konmans de trwa travay, e la pour war bann case ki nou pe ede, konmsi bann keksoz ki mon pe fer avek mon leker, ki bann keksoz ki it's more than everything. It's very rewarding to mwan, pour mwan war sa bann semi-orfelen annan en pti sourir lo zot figir akoz nou'n fer en pti keksoz pour zot. So that will be the most rewarding pour mwan. Enportan osi, nou koz bokou lo bann zanfan pour donn zot sa counselling, lo kote paran. Petet sa single parent ki'n reste deryer, eski petet fondasyon i annan petet sa lide pour petet al dan counselling sa bann paran osi pour donn zot sa bagaz, akoz apre tou, nou donn counselling zanfan, me the conversation itself, apre tou, i vin avek sa paran osi pour pas sa konversasyon, kominik ek son zanfan. Eski petet fondasyon pe mazin antre dan counselling paran osi, sa paran endividyel, ouswa join sa de ansanm pour donn zot sa loportinite pour dyaloge? Actually, wi, Sylvie, akoz parey dan nou original aim, sete pour cater pour sa semi-orfelen ek son single parent. Wi. Me selman apre ler nou'n konmanse, nou war kot nou pe ganny en ta case semi-orfelen, kot nou'n dir, OK, nou pou poz en pti kou sa bout single parents, nou pou focus, nou pou konnen kot nou stand avek sa bann semi-orfelen. Apre, dousman, dousman, as the foundation progresses, akoz i en keksoz ki pou kontinyen sa kanmenm, mon pou rann sa kouronn, mon pou donn en lot dimoun, i en keksoz ki pou kontinyen dan lonterm. So la nou pou kontinyen, nou pou gete prezan, how do we cater for the single parents? E mon parey bann sesyon counselling ki Minister Lafanmir, an partenarya avek Minister Lafanmir pou fer, kot zot war i neseser pour annan sa single parent dan sa counselling session, zot pou fer le nesesite. Selman nou lo nou menm, pour nou, bann planifikasyon, bann workshop avek single parents, sa nou pou fer, nou pe planifye. But selman plan i definitivman lo la. Mon annan en text ki'n antre e ki dir, "Good morning, Miss. Good morning, my cuz. I'm so happy to see you. Bonzour Sesel, you deserve, my dear. Keep up what you're doing. You are very gorgeous. God will help you all and whatever you want to achieve in your future. Love always, cousin Marie-Claire Annette." So, lafanmir pe get ou ozordi bomaten. Kellyanne, letan pa dan nou faver, dezole, nou konmanse bezwen en finisyon. Kestyon ki mon pou demann ou, mon dernyen kestyon pour ou, dan tou sa ki'n arive, dan tou sa devlopman, dan tou sa ki ou'n achieve an se moman, what is that one thing konmsi ki you like, "Ah, yes, I did it"? Ou pe dir mwan, an term Miss Seychelles oubyen lavi an zeneral? An tou antye. OK, fransman dir ou, Sylvie, pour tou sa la, konmsi mon being able to have actually... Annou donn en top three, petet i ava en pti pe pli fasil. OK, to have actually be an economist. Wi. Akoz ti mon rev depi, actually, depi en pe letan. Konnen ler Miss i demann ou ki ou ti a voudre vini dan segonder, mon ti actually pe mazin, I want to be an economist. Wi. Mon ti pa bon. Dezyenmman, mon actually vin Miss Seychelles. Mon pa ti zanmen krwar mon ti pou en Miss Seychelles, konnen? I bann keksoz ki mon toultan war lo TV, mon pa'n zanmen ekspekte mon ti pou vin en Miss Seychelles, sa i dezyenm. E osi sa fondasyon, e pour war ki mannyer mon fanmir proud, e zot egeye ler zot war mon achievement, i en keksoz ki fer mwan, ki satisfer mwan, i en keksoz ki mon met kot mon leker, mon cherish, konnen. Me selman Sylvie, avan nou terminen, pour sa nimero ki ou'n donnen, i annan bann, akoz mon ti annan en interview lo radyo, e nou ti donn sa nimero osi, me selman i annan dimoun ki pe mal servi sa nimero, ou kapab dir zot pe abize, dan lesans kot nou'n ganny bann ka kot zot in donn bann fo non, bann semi-orfelen, akoz nou annan en database ki nou zis cross-check, nou fer sir vreman sa dimoun i egziste, me selman i bann non ki pa egziste. So, i annan bann ki pe fer mansonz, meaning ler zot call, zot dir zot bezwen led, selman zot pa vreman bezwen sa led, zot pe zis donn en zistwar, mon pa konnen si zot bezwen latansyon, si kwa. Me selman i en keksoz ki i dezapwent nou en pe akoz, ou konnen, nou'n met sa resours a dispozisyon lasosyete for the betterment of sa bann semi-orfelen, sa bann paran ki bezwen sa led. So, nou pa ekspekte ki zot pe ganny sa nimero, zot pe mal fer avek, konnen. So, kit sa nimero, vreman kontakte sa nimero si ou vreman anvi donn en lanmen, donn en donasyon, oubyen menm ou annan en ka ki ou anvi met devan nou, oubyen ou menm ou anvi koz avek nou, nou la konman en zepol pour apiy lo la. Me selman pa servi li a malapropo. Pa bezwen fer bann mansonz lo la. Sa i mon mesaz ki mon anvi pase so far, bann leksperyans ki nou pe gannyen as challengers. I vreman dezapwent nou, mon ti pa bon. Konmsi pour war ki lasosyete i bezwen led, ou met sa led out there, dimoun i mal servi sa resours. I vreman dezapwentan. Alor mon mesaz se aret fer sa bann zafer, annan en pe plis konsyans avan nou pran telefonn pour fer sa bann zwe. Konnen, i pa motive. Annefe, i annan opsyon konmela, bann nimero ki pe call, ki pe anvoy bann mesaz malapropo. Senpleman blok li. Blok li, me dezole pour dir, nou pou bezwen blok ou, akoz apre tou, ou sa dimoun ki pe servi li malapropo, bezwen realize, to every action there is a consequence. E nou blok ou, parey nou dir, e osi parey nou pou pran pli bon advice ki nou gannyen konmela. Si ou napa nanryen pour fer, pa fer nanryen, senpleman. Kelly, mersi pour vini lo Bonzour Sesel, ti en plezir pour rankontre ou. Fodre esper ou'n pas en bon moman avek nou, mon pa konnen si ou nou. Mersi, mersi bokou, Sylvie, pour envit mwan. Mon'n pas en vreman bon moman. Thank you very much for the platform. Means a lot. En plezir. All the best avek Meline Hope Foundation. All the best avek ou reign Miss Seychelles. E all the best dan ou karyer konman ekonomis pour lefitir. Lo sa not, mon a dir ou mersi pour vini. E pour ou ki'n partisip dan nou konversasyon, topik konversasyon ozordi, mersi pour gard sa randevou avek nou.